Pemberian air untuk burung merpati kolong yang diternak dan tidak diumbar bisa dilihat. Untuk air langsung diminum oleh burung merpati kolong. Ini adalah burung merpati kolong, satu jodoh jantan dan betina. Burung merpati kolong yang diternak di dalam kandang serta tidak diumbar, dan air langsung diminum. Kebutuhan air sangat diperlukan untuk burung merpati yang diternak di dalam kandang serta tidak diumbar.